Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Mardi le 15 Zilyet. Nou demar avek bann gran tit. Tanto dan bilten, Biro Servis Piblik i eksplik sa sirkiler ki ti pibliye le 20 Zen lo partisipasyon travayer sekter piblik konman kandida dan eleksyon Lasanble Nasyonal e prezidansyel. E LDS in osi donn son reaksyon lo sa sirkiler. Dan Lasanble Nasyonal ozordi, in annan leksplikasyon lo partisipasyon MNA LDS, Andy Labote, dan en foronm parlmanter pour en group pei Afriken ki siport Izrael, ki sa ti en langazman personnel e ki i pa ti pe reprezant Lasanble Nasyonal Sesel. Osi dan Lasanble ti Vis Prezidan Ahmed Afif dan son kapasite konman Minis Finans ki'n dir ki travayer STC pou fini ganny zot bonis 2024 par lafen Out sa lannen. Touzour dan bilten tanto, Komite Stabilite Finansyel i dir ki an se moman sekter finansyel Sesel i stab. SIFCO pe fer en seri kozri pour motiv dimoun pour fer lape, sa i dan kad kanpanny promouvwar lape ki zot ti lanse lannen pase. Nou aprezan lo bann detay sa bilten, i annan Biro Servis Piblik ki'n fer resorti ki sa sirkiler ki i ti pibliye le 20 Zen sa lannen konsernan partisipasyon travayer sekter piblik konman kandida dan eleksyon Lasanble Nasyonal e prezidansyel, i fer referans avek enn ki ti sorti an 2016. Dan en konferans lapres bomaten, Sekreter an Sef Biro Servis Piblik, Sheila Mohideen, i dir ki lobzektif sa sirkiler se pour protez lentegrite servis piblik e asire ki napa okenn lapliferans politik dan sa sekter. Sa deklarasyon i an relasyon avek plizyer konsern ki bann parti politik in fer resorti lo sa size. Madanm Mohideen i azoute ki se pour sa rezon ki bann travayer sekter piblik ki montre lentere pour partisip dan eleksyon i ganny demande pour pran konze san lapey ouswa unpaid leave an Angle. In osi fer resorti ki konpare avek sa sirkiler ki ti sorti an 2016, sa enn 2025 i osi i annan en pe plis detay ki Biro Servis Piblik i santi ti manke dan sa versyon avan. I annan bann travayer servis piblik, i annan serten kestyon ki ti pe demann nou, akoz letan zot pe met pare pour vin kandida, e nou ti vwar ki sa sirkiler pa ti pe reponn sa bann kestyon. So, par egzanp, i annan ki ti pe demann nou si zot lo en board, par egzanp, eski zot pou bezwen sorti lo board, e nou'n vwar pour dir sa i manke. E en lot keksoz, letan nou'n analiz sirkiler ki ti sorti an 2016, e nou'n vwar ki i mansyonn zis bann kandida ki ti a kontan vin bann MNA, i pa mansyonn bann lezot lofis kot ou kapab ganny elekte. E pour nou, nou'n vwar ki si ou anvi ganny elekte pour vin en prezidan, si ou anvi ganny elekte pour vin en vis prezidan, ou osi tou ou pou bezwen fer kanpanny. E letan ou en public officer, parey nou dir, ki ou pe al kanpanny, any public officer ki pou al fer kanpanny, i pou annan en konfli lentere, e alor nou pa'n fer leksepsyon. Vi ki ou'n mansyonn bann public officers ki pe servi en term lo bann board as well, ki mannyer sa i differentiate avek en dimoun ki travay dan prive, me selman i lo en board en lakonpannyen piblik? Si ou en dimoun ki pe travay dan private sector, konman ou ganny swazir lo en board pour desarz en fonksyon piblik, alor ou ganny trete osi parey, e sa sirkiler pou apply osi pour bann travayer dan private sector, si zot pe sit lo bann government board, council, zot osi, zot pou bezwen aret zot fonksyon lo sa bann board ziska ler eleksyon i fini. Be eski i obligatwar pour sa anplwayer kit sa pozisyon ouver until sa dimoun i resume son louvraz si i pa ganny elekte? Any leave ki en dimoun i pran, son plas i la, nou pa'n terminate anybody. E mon le fer kler, akoz i annan en kantite koze out there ki pe dir ki bann dimoun pou bezwen resign e zot plas pa garanti. Sa i fo. Si zot pou lir byen sa sirkiler, i demande pour zot pran unpaid leave, e letan zot unpaid leave i fini, zot ganny zot ziska lafen Oktob pour zot retournen. Si zot le retourn deswit, zot le retournen, e si i annan ki santi ki i le dekonekte en pti pe avek bann politik ki'n fer avan ler i retournen konman en public officer, sa osi nou pe donn zot en lespas pour zot respire epi pour zot retournen. Napa personn ki pe perdi zot louvraz dan gouvernman akoz zot pe al fer kanpanny politik. Sa pa pou afekte zot long service ouswa zot 13yenm mwan, vi ki zot pa pou dan lanplwa for, like, 3 months? Well, nou bezwen swiv sirkiler ki'n ganny sorti lo 13yenm mwan saler. E 13yenm mwan saler i dir ki si ou annan en gap dan ou servis, ou ganny peye prorated. E alor i pou apply ki, wi, zot pou ganny peye zot 13yenm mwan saler, me selman i pou en 13yenm mwan saler ki pou ganny prorated. Zot long service, napa break dan service. So akoz napa break dan service, i pa afekte zot long service. Long service i ganny afekte letan i annan break dan ou service. Break dan service vedir resign. Resign vedir ou'n ganny peye tou ou bann benefis ou konpansasyon. E mon pa krwar i annan okenn sa bann dimoun ki pe pran unpaid leave, ki pe al ganny peye konpansasyon. Alor napa break dan service. Zot pou kontinyen reste bann public officers. Si ou pou lir byen sa sirkiler, alafen i dir ki menm si zot lo unpaid leave, zot reste bann public officers. E zot behavior pandan letan ki zot lo unpaid leave, i osi ganny monitor. OK? E zot sipoze kontinyen konman bann public officers ki lo konze, zot kontinyen show bann standar ki nou ekspekte avek nou bann public officers. E plis detay lo sa konferans lapres avek Sekreter an Sef Biro Servis Piblik pour dan progranm News Extra ki pou zwe lo SBC 2 apartir 9 er. Lezot size dan sa enn progranm News Extra i lansman en kanpanny nasyonal ki SITE in lanse pour ankouraz plis dimoun pour zwenn lansennyman, e PMC li i koz lo zot bann tretman desarz dan bann housing estates. E touzour konsernan sa sirkiler lo partisipasyon bann travayer sekter piblik konman kandida dan eleksyon Lasanble Nasyonal e Prezidansyel, Parti Linyon Demokratik Seselwa, LDS, in donn son reaksyon. Sekreter Zeneral sa parti, Philippe Monthy, i dir ki sa pa nouvo e ki li osi i ti pas atraver menm prosedir an 2020, letan ki i ti deside zwenn politik. In osi azoute ki parti LDS pe siport son bann kandida ki bann travayer sekter piblik finansyelman ki pou partisip dan eleksyon Lasanble Nasyonal. Mon pa vwar akoz i sitan annan bokou tapaz lo en pratik ki ti deza egziste, lo en lenzistis ki ti annan lontan ki'n ganny korize, ki prezan nou vwar plizyer parti politik pe vin devan pe koz lo la. La aktyelman dan nou parti nou annan set kandida ki ti pe travay dan servis piblik e ki'n bezwen pran unpaid leave e parti pe siport zot. Nou'n bezwen apros sakenn de zot, nou'n ganny konversasyon ek zot, nou'n bezwen gete konbyen zot ti pe gannyen dan zot pos dan servis piblik, e si parti pou kapab match sa pandan sa peryod letan ki zot pou dan zot kanpanny. OK, e nou'n fer sa travay, nou'n vwar pour dir nou kapab soutenir zot. So, desizyon in ganny pran, zot in apply zot unpaid leave. E sa, mon mazinen, i devret en pratik ki tou parti politik i devret pe fer avek zot bann kandida. I en konversasyon, i en konsiltasyon, zot a balanse e zot ava war the way forward. Mwan, mon pa vwar lo kote parti, lo kote LDS, nou pa vwar sa pour dir en move pratik, me kontrer, nou vwar i pou en move pratik si nou retourn dan sa pratik lepase kot nou melanz servis piblik avek politik. Once ki ou vin en kandida ou en politisyen, mon pou war li pa zis pour en politisyen, anmenmtan i dan servis piblik. Kan tou kou nou pe dir tir politik dan servis piblik, ou pa kapab ou en kandida pour en parti, me selman ou pe kontinyelman ganny peye atraver servis piblik. An 2016, personn pa ti dir i antikonstitisyonnel. Mon pa rapel annan okenn dimoun ki ti vin devan ti dir sa. Akoz en sel kou la i antikonstitisyonnel? Akoz en sel kou la i pa fer? So, sa mwan mon pa konpran. Nou, nou vwar li pour dir en pratik ki zis, ki ansyen ladministrasyon ti adopte, e nou, nou go along avek. Lo konmansman son sesyon bomaten, Lasanble Nasyonal in prezant son pozisyon vizavi en lartik enternasyonal ki pe sirkile lo rezo sosyal ki fer referans avek en group parlmanter sorti dan sis pei Afriken ki siport Izrael. Sa i an relasyon avek partisipasyon MNA LDS, Andy Labote, dan sa some ki ti fer Addis Ababa, Letyopi, ver lafen lannen pase. Dan en kominike sorti kot Speaker ki ti sorti le 12 Zilyet e ki ti lir par Depite Speaker Gervais Henrie ki ti pe diriz sesyon bomaten, Speaker Mancienne in dir ki partisipasyon MNA Labote dan sa some ti en demars personnel e ki i pa ti pe reprezant Lasanble Nasyonal Sesel. Depite Speaker Henrie pa ti permet okenn deba lo sa size. The article is wrong in stating that Seychelles is among six countries that have established parliamentary groups for the purpose of strengthening ties with Israel. It is acknowledged that a member of the National Assembly of Seychelles is pictured with the article and attended a meeting overseas recently. This was, however, an individual and personal engagement and in no way involves the National Assembly of Seychelles. No group of the description conveyed in the article has been formed in the name of the National Assembly of Seychelles. The National Assembly of Seychelles' position on any issue related to Israel will reflect the foreign policy of the Government of Seychelles as formulated by the Ministry of Foreign Affairs. This policy supports the efforts to reach a lasting ceasefire that will bring the end of hostilities in Gaza and elsewhere in the region, the release of all hostages, and peace and stability in the region. The Speaker has also added, according to the member concerned, Honourable Andy Labonte, this meeting took place in November 2024. He has requested absence to attend a meeting connected to a religious movement. Honourable Labonte has made no request to join any parliamentary group. End of statement. Onorab Leader Lopozisyon, mon war ou lanmen anler, ou'n al vwar Speaker bomaten lo size matter of privilege of the same issue, in koz avek ou priveman pour dir pa pe permet sa akoz zisteman in fini, i ti'n adrese avan depi le 12 dan sa kominike, e la ozordi in demann mwan pour repet ankor sa pozisyon. So this is the end of the matter. E nou'n kontakte Msye Labote pour li kapab etabli sirkonstans sa some parlmanter ki i ti asiste, me nou ankor pe esper li. Touzour dan Lasanble, negosyasyon lo servis dyaliz a lavenir i ankor pe kontinyen. Minister Lasante i ekspekte tonm lo en desizyon final boner lannen prosenn. Minis pour Lasante, Peggy Vidot, ti fer sa deklarasyon pandan sesyon kestyon dan Lasanble Nasyonal bomaten. I ti dir ki trwa kontrakter i enplike dan negosyasyon. Minis Vidot ti osi fer remarke ki akote bann negosyasyon ki pe deroule, Lazans Swen Lasante in lans en revi konpreansiv pour evalye bann solisyon pli apropriye, kou efikas e soutenab pour pei. Nou kapab konfirmen ki i annan omwen trwa lezot konpannyen ki pe apros nou, pe eksprim zot lentere pour ofer sa servis. E diskisyon preliminer in fini ganny fer avek fourniser aktyel pour konsernan en laranzman tanporer pour asire ki napa okenn enteripsyon dan servis pandan ki nou pe rod sa solisyon lonterm e ki nou bouz lo la. Konsiltasyon entern ek analiz teknik pe kontinyen pour determinen si en nouvo model, par egzanp, kot servis i ganny donnen par nou menm nou Healthcare Agency, ki pou anmenn plis valer lo en lonterm, toultan pran an kont ki nou annan kapasite nasyonal e prensip bon gouvernans e fer sir ki standar medikal i ganny swiv toultan. Pour lemoman, napa okenn lakor formel ki'n ganny finalize. Bann travayer STC pou fini ganny peye zot bonis lannen pase par lafen Out sa lannen. Se Vis Prezidan Ahmed Afif ki'n dir sa ler i ti pe reponn en private notice question dan Lasanble Nasyonal bomaten. I ti pe reponn en private notice question sorti kot dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay. Vis Prezidan, ki osi Minis Finans, ti pe akonpannyen par Sef Egzekitif STC, Msye Ashiq Hassan. Ti osi annan bann kestyon siplemanter sorti kot plizyer lezot manm. Swivan deklarasyon STC ki zot pa pou kapab donn bonous travayer akoz bann retar ki pa ti'n prevwar an relasyon avek lodit kont finansyel STC, eski Lasanble i kapab ganny detay lo kwa egzakteman sa bann retar e kan eski bann travayer pou finalman ganny peye zot bonous? Premyerman, mon oule fer resorti avek Onorab ki kontrerman ki pe ganny fer sorti dan sa PNQ, STC pa'n zanmen dir i pa pe pey bonous. Management STC, dan son kominike entern, ti pe senpleman kit travayer STC azour avek progre lo odit kont finansyel 2024 e son peyman bonous. Malgre ki inisyalman management ti'n prevwar ki prosedir odit ti pou'n fini e bonous ti'n posibleman ganny peye lafen Zilyet 2025, sa i pa'n posib. Mr Speaker, odit i en eleman kritik ki neseser pour sertifye kont finansyel sak lannen. E bonous ki ganny peye i baze lo profi ki STC in fer, e sa profi i ganny konfirmen apre ki odit in konplete. Enn fwa profi in konfirmen, Board i desid lo bonous ki pou ganny peye. Me malgre zefor tim finans STC ansanm avek oditer, Poulin Patel, nou'n ganny difikilte pour bann fourniser aletranze pour konfirm zot balans avek STC. E i enportan fer resorti ki konfirmasyon bann balans par bann fourniser aletranze i en prosedir normal dan finalizasyon odit. I annan plizyer sa bann fourniser aletranze ki pa ankor donn zot konfirmasyon balans ki reste pour lafen lannen 2024, malgre bokou swivi kontinyel lo lapar STC. E an vi sa defi in fer ki odit finansyel 2024 pa ankor kapab ganny finalize. Me, malgre tousala, mon oule dir ki STC i rekonnet zefor ki sak son bann travayer in kontribye dan performans lakonpannyen. Nou le reasir tou travayer STC ki lakonpannyen i reste angaze pour rekonnet zot zefor atraver peyman bonous ki pou ganny peye parey ti'n ganny kominike, e sa se apre ki odit in konplete e rankont zeneral anyel, sa ki nou apel AGM, i ganny fer. Zis parey tou travayer STC i konnen, nou'n gard nou promes pour partaz benefis ki nou fer avek zot pandan bann lannen presedan. E pour lannen 2024 e pour lavenir, sa pa pou sanze. Nou valoriz zot e nou apresye zot. E si tou keksoz i al dapre plan, nou ekspekte bonous pour 2024 pou ganny peye avan lafen Out 2025. Nou remersye zot pour zot konprenezon e zot travay dir. E Vis Prezidan e Msye Hassan pa'n konfirmen kan egzakteman miting zeneral anyel STC pou fer, akoz sa osi pou depann lo kan ki rapor odit finansyel sa lakonpannyen i pare. Lasanble Nasyonal in osi aprouv lamannman avek lalwa lo saler bann lapwentman konstitisyonnel. An partikilye, sa lamannman i konsern kondisyon laz pansyon pour bann anbasader e o komiser ki diferan avek lezot dimoun ki tonm anba lapwentman konstitisyonnel. Dan son prezantasyon, Vis Prezidan ti dekrir sa provizyon dan lalwa konman en anomali e i ti azoute ki sa provizyon pa ti devret zanmen dan sa lalwa. Sesyon lo sa proze de lwa ti byen kourt, bann manm Lasanble ti deside ki napa nesesite pour pas dan staz komite. Sa proze de lwa ti annan laprouvasyon 24 manm, ti annan kat abstansyon. Caroline Abel, dan son rol konman Chairman Komite Stabilite Finansyel, in dir ki sistenm finansyel Sesel i stab. Sa komite in prezant son rapor avek Prezidan e Speaker Lasanble Nasyonal pli boner sa lannen e la in fer li avek medya. Komite Stabilite Finansyel in prezant son rapor avek medya, kot in annan detay lo leta finansyel pei an gro, bann risk ki sa sekter pe e kapab fer fas avek, e plan pour lavenir a kour e lonterm. Lo sa komite i annan reprezantan Labank Santral, sa i Depite Gouverner Brian Cometan, reprezantan FIU, Direkter Richard Rampal, FSA, Sef Egzekitif Randolph Samson, e Departman Finans, se Sekreter Deta Patrick Payet. Se Caroline Abel ki chairman sa komite, kot li en reprezantan leta lekonomi pei. Manmzel Abel i dir ki sekter finansyel pei pe fer byen. Pour 2024, nou pou dir nou sistenm i stab, i rezilyan, me nou konnen pour dir dan lemonn i annan en kantite lensertitid, e sa nou dir lensertitid dan lemonn ozordi i tre eleve. E toulezour ou tann en nouvo keksoz, e nou konman komite, nou bezwen fer sir ki nou konnen sa bann lenformasyon, e ki sak nou dan nou travay ki nou fer, nou bezwen fer sir sa bann keksoz pe antre e nou pe analize. E si nou bezwen zwenn konman en komite, nou fer li. Dan lannen nou zwenn kat fwa. I pa anpes nou zwenn plis, me selman nou staff, zot zwenn pli souvan. Akoz zot bezwen fer sa bann diferan analiz ki vin kot nou. So ler zot pe fer sa bann analiz, si zot war i annan serten keksoz ki komite i bezwen azir lo la e pa esper lot meeting pour met a nou laporte, zot fer li e nou la nou pou deside pour nou zwenn. Manmzel Samia Marcheseau i analis senior pour stabilite finansyel kot Labank Santral. I eksplik defi bann labank. Mwan e mon koleg pou prezant bann seksyon swivan ki trouve dan sa rapor: sekter banker, sekter lasirans, bann lezot risk dan sekter finansyel, devlopman lezislatif e aktivite stabilite finansyel pour 2024. Bann eleman prensipal ki nou'n konsantre nou travay lo la pandan sa lannen se bann risk kle ki bann labank in fer fas avek. Enn parmi sa bann risk i posibilite ki en kliyan i pa onor son lobligasyon anver son det e sa an retour i enpakte pozisyon finansyel e rezilyans bann labank. En endikater kle ki ganny servi pour mezir sa risk i lakantite loan ki pa pe ganny repeye dapre kondisyon lagreman vizavi lakantite loan total dan liv bann labank. Ver lafen lannen 2024, in annan en amelyorasyon dan sa endikater kot in rikord en besman sorti 8.1% Desanm 2023 pour 5.5% Desanm 2024. E Manmzel Amy Soury, li en zofisye ki evalye, sirvey e zer bann risk kot Lotorite Servis Finansyel. Li koz lo risk ki biznes lasirans in fer fas avek. An 2024, biznes lasirans ti ganny license e sipervize par FSA in reste stab, pour leksepsyon en lakonpannyen lasirans domestik ki ti ganny retire dan sistenm an Fevriye. Biznes lasirans zeneral ek lavi ti montre rezilyans e reste profitab. Biznes lasirans zeneral ti fer plis retour lo zot lenvestisman konpare avek lasirans lavi. Me an gro, lendistri lasirans ti reste stab an 2024. I annan plizyer risk ki'n kontinyelman ganny idantifye e ki reste en konsern dan sekter lasirans. Sa bann risk i dapre sa lalis ki'n ganny detaye dan sa latab. Par egzanp, abilite bann lakonpannyen lasirans pour pey zot bann claim ler i ganny mete devan zot. Sa komite i dir ki enn bann pli gran risk an se moman i bann latak lo sistenm finansyel, bann cyber attacks, sirtou resaman. Bann diferan lenstitisyon pe evalye sa sitiasyon. Akoz nou pa pe zis get sa bann cyber attack, nou pe get sa bann teknolozi ki pe ganny servi. Nou pe osi evalye nou kapasite pour nou kapab mannye sa bann sitiasyon. Eski nou bezwen ogmant nou kapasite teknik? E osi ki mannyer nou travay avek sekter prive. Akoz sa bann keksoz nou pa pou kapab fer li lo nou tousel. Akoz nou bezwen realize konman en popilasyon, resours imen i limite dan bann diferan konpetans ki egziste. Savedir nou bezwen travay avek bann lezot partner pour nou ogmant resours e esanz lenformasyon e ki konman en pei nou vin rezilyan lo en pwennvi teknolozi. Sa komite ti vin an plas ver lafen 2023 anba en nouvo lalwa. E alafen Zen sak lannen, zot donn en rapor anyel lo leta sekter finansyel pei. Zot ti prezant sa rapor avek Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan e Speaker Lasanble Nasyonal Roger Mancienne an Zen sa lannen. En madanm 45 an ek en zonm 46 an, toulede avek nasyonalite Sidafriken, in pas devan Lakour Siprenm ozordi bomaten e ganny rimann 14 zour an detansyon lapolis. Zot sispe dan en ka ki lapolis pe fer lanket ladan pour lofans lenportasyon, konplo pour enport e konplo pour trafik en drog kontrole. Sa de sispe ti ganny entersepte par zofisye ladwann ler zot ti debarke lo Erport Enternasyonal Sesel Vandredi pase, le 11 Zilyet, abor en vol Air Seychelles sorti Johannesburg, Sidafrik. En zonm 45 an sorti Sans Souci in ganny rimann 14 zour an detansyon lapolis konman sispe dan en ka vol an servan vyolans ki ti arive dan rezyon lavil avantyer. Dapre lapolis, sa sispe ti'n fek ganny large prizon zis 6 zour avan sa lensidan. Minister Ledikasyon pe selebre Lasemenn Karyer ozordi ziska Vandredi. Sa aktivite ki abitye fer tou le lannen in anmenn en nouvo laspe avek Lazournen Mondyal pour Konpetans bann Zenn. Sa aktivite i ranplas Lafwar Karyer ki ti abitye fer. Sa ti en demonstrasyon par etidyan Sant Profesyonnel NIHSS ki ti pe montre lafason zot pou reakte dan ka en aksidan. Sak zenn sorti dan bann sant profesyonnel ti ganny sans pour demontre konpetans ki zot pe aprann. Mireille Rosalie, zofisye prensipal pour gidans karyer kot Minister Ledikasyon, i dir ki tenm ki'n swazir sa lannen i parey lannen presedan kot zot pe enform bann zenn lo bann swa karyer ki zot a kapab swazir alavenir. Pour sa lannen, nou pe fer nou Lasemenn Karyer an kolaborasyon avek en lot seksyon e nou pe focus lo sustainable development, financial education e osi digital skills. E nou pe selebre li ansanm avek World Youth Skills Day ki ozordi, i ganny selebre ozordi le 15 Zilyet. E nou pa pe fer sa gran lafwar karyer parey nou abitye fer toulezan, me nou pe plito les bann zanfan lekol demontre en pti pe zot bann skills ki zot pe aprann aktyelman la, nou bann zanfan segonder e osi dan bann sant profesyonnel. E pour Minister Ledikasyon, nou an kominikasyon avek diferan sekter, diferan lorganizasyon travay, e pour sa tranzisyon sorti dan lekol segonder pour al dan lemonn travay, nou annan diferan progranm ki an plas, ki bann kozri ki ganny fer, bann work attachment, e kot nou plas zanfan dan diferan landrwa pour zot aprann en pti pe, konn en pti pe plis lo sa bann diferan louvraz. Let us welcome the future President of Seychelles. Le 15 Zilyet i Lazournen Mondyal pour Konpetans bann Zenn, e se Hubert Barbé, zofisye prensipal pour TVET, devlopman konpetans, ki'n ede pour met sa levennman ansanm ozordi. Nou pe organiz sa, nou ase satisfe. Nou'n cover depi range of students from, you know, primary schools ki'n fer demonstrasyon, you know, secondary schools, sirtou bann manmay sorti TVET program, ki annan bann skills zot pe fer, ki woodworking, ki bann lezot domenn, e osi nou, bon, laplipar bann PCs, mon kapab dir an mazorite, e UNICE, nou'n osi enkli Schools for the Exceptional Child, nou ti anvi VTC, Vocational Training School Center, ti sipoze, me malerezman, akoz aparaman zot fek antre, e nou pa'n kapab prepare. Me selman pour premye fwa, nou satisfe, e nou anvi servi sa lokazyon, anefe, lefe ki nou en manm, laplipar bann PCs, TVET PCs, i en manm UNESCO UNEVOC ki inisye sa. Nou anvi share, hopefully nou ava annan portre, video pour nou share avek bann lorganizasyon, petet ki a kapab ankouraz zot pour siport nou alavenir. Sa levennman ozordi in atir partisipasyon plis ki en dizenn lekol atraver pei, depi primer ziska segonder. Dan son kanpanny pour promouvwar lape, konsey ki regroup bann diferan denominasyon relizye, SIFCO, in anmenn en anbasader lape isi Sesel pour fer en seri sesyon pour ankouraz sa lespri lape e linite antre nou. Maureen Goodman, sa anbasader lape ki sorti kot Sant Enternasyonal Brahma Kumaris Lonn, ti fer son premye sesyon bomaten kot Sant Konferans Enternasyonal. Empowering yourself, inner peace, outer peace, oubyen ranforsi ou pouvwar, lape entern e lape eksteryer. Sa i tenm premye sesyon ki Maureen Goodman in fer. Sa sesyon ti konpri partisipan sorti dan diferan denominasyon e osi etidyan lekol e plizyer manm piblik. Outer peace has many dependencies, and outer peace is very fragile. It depends upon politics, it can depend upon economics. Inner peace doesn't have those dependencies because inner peace is something that belongs to us, every human being, every individual, and it actually is our natural state of being. Maureen Goodman i en kordinater Sant Enternasyonal Brahma Kumaris Lonn pandan sa dernyen 7 an. I osi en anbasader Nasyon Ini, en aktivis pour lanvironnman e in angaze dan plizyer proze pour devlopman personnel e endividi pour en lemonn pli meyer. If you stay peaceful, it's much easier to find a solution. But if your mind gets confused, it's very hard to see what is the right thing to do or the right choice to make. The many people that I've worked with, I've seen that their lives have been changed. And so, whereas maybe before they were maybe not feeling good about themselves, maybe lacking self-esteem, maybe confused as to what their purpose is in life, and that causes a lot of stress. They begun to get more inner purpose, they become much happier, and they've gained a lot of inner strength and resilience. So the same challenges are there, challenges are there in society every day, but it's how I respond that's important. Mon'n war sa sesyon vreman enteresan, and i ti bon pour konmsi manrmay aprann, akoz en ta manrmay pa konnen kwa sa inner peace. Mon'n deza tande avan, selman mon pa'n zanmen met an pratik, and mon pa'n tro mazin lo la. Selman la in donn mwan plis pour reflesir lo la. Sa bann sesyon i form parti kanpanny pour promouvwar lape ki SIFCO ti lanse lannen pase akoz bann move konportman dan nou sosyete, tel ki lager ki souvandfwa i ganny vwar lo rezo sosyal. Sa seri sesyon pe osi fer zis avan prosen eleksyon. Pour kapab motiv dimoun, fer dimoun konpran pour dir, be, nou anvi keksoz i deroul dan lape, nou Sesel. Seselwa normalman nou ganny gete konman en nasyon ki kalm, ki amikal, ki kourtwa, e nou pa anvi ki sa i perdi. Eleksyon pou vini, pou ale, me selman nou bezwen viv ansanm. E bann larelizyon normalman, konman kot i konsern lape, dan bann legliz, tou bann, parmi bann larelizyon, i ganny promouvwar sa. E petet annan defwa, i enportan ki dimoun i tann en lot lavwa. SIFCO pe fer plizyer lezot sesyon avek bann diferan group dan lasosyete, tel ki manm Lasanble Nasyonal, travayer dan domenn finans, dimoun ki pou angaze dan prosen eleksyon, aktivis lanvironnman, zenn e piblik an zeneral. Lafrans ek Sesel i annan en relasyon istorik baze lo bann valer parey laliberte, egalite ek lafraternite. Yer swar, anbasader Lafrans pour Sesel, Olivia Berkeley Christman, in selebre sa lanmitye pandan en resepsyon pour komemor lazournen Labastir e anmenmtan mark son dernyen resepsyon avan ki i kit Sesel. I kot restoran Der Platz ki sa resepsyon lazournen nasyonal Lafrans, ki selebre tou le 14 Zilyet, ti fer yer swar. Sa i osi dernyen resepsyon ki anbasader Lafrans pour Sesel, Olivia Berkeley Christman, i organize. Akoz i pou kit sa pozisyon konmansman Septanm, apre ki in okip sa pozisyon pour 3 an. Anbasader Olivia Berkeley-Chrisman ti koz lo bann valer ki Lafrans e Sesel i partaze, e ti osi koz lo bann partisipasyon ki Sesel in fer dan plizyer rankont ki annan pour fer avek proteksyon lanvironnman e lanmer. Alors, tout d'abord sur la lutte contre la pollution plastique, avec le lancement d'un appel qui a été signé par plus de 90 pays à l'élaboration d'un traité ambitieux et contraignant. Ensuite aussi sur la biodiversité, puisque 10 % de l'océan sont désormais protégés, préservés, grâce notamment à la création de la plus grande aire marine protégée que nous avons en Polynésie française. Mais également sur la protection des grands fonds marins, puisque là aussi une coalition contre l'exploitation minière rassemble maintenant 37 pays. Et enfin, je dirais avec l'annonce de l'entrée en vigueur le 1er janvier prochain, le 1er janvier 2026, de l'accord des Nations Unies sur la haute mer, dit traité BBNJ, puisqu'il a réuni 55 des 60 ratifications nécessaires, et ce fut un tour de force pour un traité signé il y a à peine 2 ans. Et nous savons que vous, Seychelles, avez été aux avant-postes, parmi les tout premiers à le signer, à le ratifier. Osi prezan kot sa resepsyon ti plizyer o zofisye gouvernman. Anbasader Berkeley-Chrisman in osi ankouraz Seselwa pour kontinyen koz Franse pour mentenir lafrankofoni dan pei. Car parler français devrait être, je dis doit être ici, un plébiscite de tous les jours, avec la formidable richesse que vous avez du multilinguisme et celle justement de votre trilinguisme. Alors, tou dimoun i kapab koz en pti pe franse. Fodre kontinyen met lanfaz lo la, la langue française toulezour. Minis Prensipal Jean-François Ferrari in fer resorti ki relasyon ant Sesel e Lafrans i istorik, e ki Lafrans i en partner esansyel pour Sesel dan plizyer domenn tel ki sekirite maritim. À nos efforts conjoints dans la surveillance des espaces maritimes, la lutte contre la piraterie, la pêche illégale, tout ce qui a à faire avec l'océan et que j'ai l'honneur de tenir le portefeuille au gouvernement. Les trafics illicites. Et tout cela témoigne d'un engagement partagé. Et j'aime bien ce mot, Madame l'ambassadrice, les responsabilités sont partagées pour la stabilité de l'océan Indien. Les opérations conjointes, les formations à l'appui opérationnel et institutionnel régulier des forces armées françaises de la zone sud de l'océan Indien, les FAZOI comme nous le disons, en sont les illustrations concrètes. En effet, la récente participation des FAZOI à notre fête nationale du 29 juin, suivie de programmes de coopération en faveur des thazars, montre le niveau élevé de confiance et de coordination entre nos forces respectives. Me mon'n perdi mon rezon pour viv. E pandan sa sware, Lanbasad Lafrans in osi rann omaz artis Joe Samy pour son kontribisyon pour promouvwar lalang franse dan son bann sanson, e sa ti ganny fer dan prezans son fiy Chloé. Mersi pour ou ki'n swiv bilten, pas en sware agreab. Bonswar.